안 나고 막 그 상황이 다 기억나네. 입드럼 세가지고. 저 혼자 있으니까 재채기 편하게 되는 거잖아요. 재채기 하면은 bless you 해주는 문화가 없다고. In Korea there is no 재채기가 뭐였지? Wait a second please. I will search. 재채기. Sneeze. In Korea there is no culture. If you sneezing, right? Sneezing, bless you. There is no this culture in Korea. Just culture shock. 호원. 재채기 sneezing. 호원 to me, bless you. Culture shock. Okay?